Welcome back to the YouTube channel Malawani Cameras. Mwadzuka bwanji konse kumene muli. Nkhani ili pano tikambirani nkhani yokhuzana ndi ku Kenya kuli mademo ku Kenya. Kuli mademo anyo koma maganizo mwanga ndiona ngati mademo amene apitilire komanso apitilire mpaka na nchose president. President wa Kenya afunika achoke, ndi chisiru kwambiri. Ndi kakaka. Iye ndazi zake osindagulu kunyinda akakaka zedzete kwambiri. You understand? So musana ndiweruzi ndikuuze ndizimeza chile ku Kenya kuti why tiwona kuti president amene achoke ndo usiru kwambiri. Okay, ndopasa an example chochitika chimene chitika ndopasa an example. Kodi inu mutakhala ndi anzanu aja ali ndi khola la nkhuku, inunso muli ndi khola la nkhuku. Anzanuwo ndolemera nthawi zina mukuthandizana. Koma nkhuku zawo zagwidwa chitopa kapena chigodola. Okay? Nde iwo aja apeza kuna kuti akuuza ninu kuti akule nkhuku zangazi zikaphatikana ndi zinzake. Zinzake zonse zitengera zifa zonse. Ndiye inu ndimafuna zoti nkhuku zangazi zimene zodwalazo zibwere kwanu. Zibwere kwanuko. Nde ndifuna zibwere kwanuko. Nde ndikupasaniso ndalama kuti zamankhwala zanchane. Zanu zonse zakadwalaso. Ayino kuti zanu zili bwino koma zanu zakadwalaso muziphatikiza nizanga zodwalazo tizikupasani mankhwala. Osadandala chonse. Koma kwathu kuno sindizifuna kaye panopa. Zifa zajilire kwanuko. Maganizo mwanu mungalole komanso inu mukhoza kuganiza bwanji za mzano amene olemera amene. Mzano amene suzikonda, mzano amene amakuganizirani, mzano amene amakukondani pano pali chunzake. Okay, example amene ndimafuna muisunge bwino. Nkhani ili apa. Nkhani ili pano si ya nkhuku. Nkhani ili pano ndiye miyoyo ya wanthu. Nkhani ili pano ndiye moyo wa munthu. Anthu wake tikwamba apa ndi ma Africans, anthu akuda. Situkamba za anthu oyera yayi ku Africa konkuno, ku Kenya, ku America kuli anthu amene agwidwa ndi Ebola, ndi virus ya Ebola. Ebola amene sitikuidziwa ndiyo kupha kwambiri kuposa COVID-19. Pa COVID-19 paja mwanthu 100-200 amatha kufa mmodzi. Ena onsewo kupanga recover kuchira ndithu COVID-19 ija. Koma Ebola ndi 50%. Okay? Sometimes so 50 to 100%. Pantu 100 amene amdola Ebola 50 amatha kufa. You understand? Kama na 100 onsewo kufa chifukwa Ebola is very deadly. Okay? Ndiyo kupha kwambiri kuposa yani kuposa COVID. Chabwino ndiye kumene kuja kwachitika okay, Ebola abaza anthu Ebola anthu 50 kumene kuja ku America kuja. Trump ayimbira foni ku Kenya kwa za Kenya kuti president a Kenya eti kumene koko ku barracks. Okay, kwanuko ku barracks mupita ku barracks kundifuna mumange kujani mumange ku center. Mumange ku center mwike mabedi kwa na 50. Ndili ndi anthu kwathu kuno ku America kuno sindifuna abasilazi nzawo abwere kumene koko kukenyako kumene kukenyako nde kumene koko tupasaniso ndalama 13.5 million US dollars muzathandizire. Okay, inunso anu akadwalaso Ebola, inunso anu akadwalaso Ebola muzapitisa kuti muzapitisa komweko. Ndi president aku Kenya Ruto. Okay? Ruto. Iwaja anavomera. Auti andavomera. Ifoni unda friend. Basi feo. Basi kutauni ya Nanyuki. Kutauni ya Nanyuki. Kubalaksi inage kubezi inage mashonori kaifia ka something like that. Nango zina nango ntaba ngono. Kaipipia laikipia kulaikipia base kumene koko base yo
ndi asilikali ku Kenya. Okay, beziyo ili munanyuki town Nanyuki mmene muja akuti amange ku center amene yoyo atenga anthu aku Amerikawo, nzika zo ku Amerikazo zibwire ku Kenyako, ebolayo zikadolere kuti ku Kenyako. Kani mmene nda president Ruto, William Ruto aku Kenya anavomera akuti chifukwa choti Trump wonditu nda anzawo. Okay, ndeta amveneka president aku Kenya zimene akukamba. When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30-40 years. Chabwino amene undi a president a dziko la Kenya akuti anavomera chifukwa amathandiza zina ndi zina anzawo olemera aja amene so pano tukamba za nkhuku zicha example ichi koma ku court not a president koma ku court ata nkhenja leonika bwinobwino a court thanks to those African patriots tithokoze kwambiri a court aku Kenya atachunikia chiganizo chananzo izi zinzopsa mukuyika nzika za dziko lino mpachiopsezo. Timvana kuti not only nzika za Kenya zione kuti Tanzania, Nairobi, Malawi, Zambia chifukwa maiko suku ndikutali kwambiri ndimoyandikana pafupi. So many kunizoti even inuyo ha Malawi yenso muli pachiopsezo ndenda indi ukupha ndeno ku Kenya kuja anthu. Okay, a court anana kuti no this is wrong. Ndi a court akana koma still uyu president uyu kakagulu kunyinda akuna kuti hayi a Trump na nzatu makuti bakuti atenge matanda kodi funso ndina kuti inuyo kwa Africa mapresident aku Africa ena ose zinu zikavuta. I mean tutimwa munthu mukavuta anthu ma doctors ambiri akakanika amapita kuti zipatala ambiri ku America ku India ndikumene kuti advanced zida zawo za pamwamba kwambiri mankhwala pamwamba kwambiri kuposa kwa Africa. Ndizitheka banja ebolawa mona wathandizira kumweko akapitisa ku Africa pamene mbele pali fusoto ife timadali enuyo kumeneko inuyo mukatumizira anthu kuno pamenepo pani pali nkhani uchidzete uchisilu uchisilu menewo president wa Pia kwanje mimi mpanga isafike ku Malawi muze Ruto isafike ku Malawi bwana mene isafike ku Malawi fika fika ku Malawi mudzwa kayeso ndi Kenya amene apanga zimezi. So anthu ku Kenya kupanga mademo akumacha. Okay, akumacha akuoneza kuti no kuna nyuki barracks imene iyi ili mudzi mwa anthu pafupi ndi anthu amapita umene kujako ku barracks ko ana amapita. It's not safe chifukwa anacha akapita umene kujako ana akapita kumene kuja atha wakaitenga sikuti ndi malo kuti ngati isolated place kuti imene alipa ukhauka ayi ndikuti ndi malo kuti basi you understand even amene muli mabarracks mafupi ndi mabarracks mathaupita anthu ukaje nsima ya asilikali otsala you understand papa kantu interaction. Today here the military is protecting an American white people
quarantine facility for in a country that we don't even have any Ebola. We do not have any history of Ebola here. Why are they not doing it in the DRC? Why are they not doing it in Uganda? Why must they bring it here? We want that facility taken out of our town. We want it taken out of Kenya. Only because you are receiving some money, you do not care about our people. The Kenyans elected you so that you can care about their grievances. First of all, we cannot take care of our own medical issues. I mean, America and the hey, Banji Modern America. Come on, man. Mutumu. You ain't got, okay, tell me with it. News you one day labo para. Okay, okay, I've been sitting up and kind of kusundu now go pass report the minute. Okay? Malawian Cam.